131. Tamam tamam. Îro rûniştinek vê de heye, vê de bernamek heye, em jî hatî tevlî vê bernameyê dibî. Çar havalê me rastî ser karê xwe doz hatiye vekirin, ser karê we werin dûrxistin. Ji ber vê di mijara de doz hatiye vekirin. Ya yekem ez bawer dikim ji ber ku Rojava ev li şerê Rojava de qewmî dayikên me, zarokên me, kalên me, gelên me yê wê de ji dûr dewletên nijadperest ve wey zihniyeta IŞİD'ê ve qetlîama henê li ser me û ser gelê me tahta kirin. Havalên me îro yê şaxa Eğitim Sena Şirnexê û yê sesa Şirnexê ji karê xwe hatin dûrxistin jî kê ji ber ku li vada de li Rojava de gelê me newê kuştin, qetlîam newê kirin, piştgirî dane, meşiyane, daxuyaniya de cih girtine, heqê we de doz hatiye vekirin. Ya duyem jî kê ji havalên me re ji ber ku li ser vê axa pîroz zaroyên me, keçên me, dayikên me jiyana xwe dest dane, şehîd ketine, çûne teziya de cih girtine, li rex malbatê mane piştgiriya malbatê kirine, piware xemgîn bîne ya xala di duê de jî kê ji vî kinarî ve doz hatiye vekirin ji kinarê sîstemê ve. Em azadiyê aşitiyê dixwazî ji ber ku kuştina hîç çênebê em jiyanê dixwazî ji ber ku her kes bi zimanê xwe perwerda xwe bistînê nexweşxana de bi zimanê xwe karek werê kirin ji vî gelî re. Pêvajo hatî destpêkirin bizivirin ser karê xwe lê mixabin ev yê ku li ber vê pêvajoyê disekinin em texmîn dikin ku dixwazin ev pêvajo nekê armanca xwe pêş de neçê ji ber wê jî kê pêşiya vî îşî bibirin jê re bibin qafo û welê çêkin ev pêvajoya henê pêş ve neçê nekê armanca xwe aşitîk jiyanik wek hevî newê vê axê ez bawer dikim vê dixwazin em vê qebîl nakîn. Heval beriya ku me ala ekolojiyê li vir hilgirtî ev heval ji sala 2021 heta niha berxwedana xwezayî û têkoşîna xwezayî li vir da meşandin. Bi rastî bi dehan salan e li vir dengê gel in, dengê gelê Şirnexê ne, dengê hemû kêmasiyên vê derê ne. Li vir xwe li hember qirkirina xwezayê, li hember destdirêjiya ser zarokan, li hember kuştina jinan, hemû hemû deveran li hemberî bêhiqûqiyê, bêmafiyê hemû hemû deveran li ber xwe da û bûne dengekî pir xort û mezin. Îro em jî li nobeta wan e, em dixwazin bibin alîkarê wan a. Ev destdirêjiya li hemberî we hatiye kirin, derxistina peywira wan dijî ruh û giyanê pêvajoyê ye, dijî aştiyê ye. Em vê yekê jî baş dizanin. Taybetî li Şirnexê ev şerên taybet ê li dijî xwezayê, dijî jinê, dijî zaroka, dijî ciwanan tê meşandin. Îro jî dijî kedê û kedkaran tê meşandin. Em dixwazin li hemberî vê bêmafiyê, bêhiqûqiyê bêdeng nemînin. Em bangewazî ji tevahî gelê Şirnexê û Kurdistanê hemûyên dikin. Em bibin dengê wan û cardî vegerandina karên xwe û xebatên xwe bikin û cardî werin ser peywira xwe. Tek söylediğimiz şey aslında barış ve adaletin gelmesiydi. Yani ilk bununla başladık. Arkadaşların da başlattığı bu hak nöbetine hem mücadele hem de onların yanında olmak adına ikinci haftadır onlarla birlikte bu nöbeti devam ettiriyoruz. Tek istediğimiz hak ve adaletin yerine getirilmesi. Yıllardır her alanda bunun mücadelesini veriyoruz. Elimizden ne gelirse onu yapmaya çalışıyoruz. Hem ihade olarak hem de avukat arkadaşlar olarak birçok toplumsal sorunlarla mücadele ettik. Adalet olmazsa barış olmaz, barış olmazsa adalet olmaz. Bu şiarla zaten başlattık aslında. Bu arkadaşlar aynı zamanda Filistin için de eylem başlatmışlar. Aynı zamanda Gazze için de bir sürü etkinlikler oluşturmuşlar. Ve dedikleri tek şey aslında savaşa hayır, barışa evet. şiarıyla bu tür çalışmalara ya da bu tür programlara katılmışlar. O anlamda da İHAD olarak tabii ki de onların yanında olacağız. Mücadelelerinde tabii ki de onların yanındayız ama görünen o ki işte hak, adalet işlenmiyor ve bunun işlenmesi adına biz de elimizden geleni yapacağız. Topraklarda özellikle yas dediğimizde ne kadar bedel ödendiği, ne kadar insan öldüğü, ne kadar hak ihlalinin olduğunu da görüyoruz. Bu halkın içinde olan çocuklar olarak da tabii ki de yasada saygımız var. İnsan haklarına da saygımız var. O yüzden de bunun suç olmadığını söylüyoruz ve bu yüzden buradayız. Bu yüzden bunun mücadelesini veriyoruz. Em bêjin ji alî walî ve ji bo ku ji karê wan were îhraçkirin doz hatiye vekirin. Di vir de em hemû jî dizanin li ser van her çar hevala walî dixwaze xebatê saziya ji bo kedê ku em xebat dikin li hemberê viya de kriminalize bike, dixwaze vîna wek bendavekî berê bide pêşewî. Tenê ne ev her çar heval in. Îro li hemû deverê Tirkiyeyê hevalên me ji bo kedê, ji bo demokrasiyê, ji bo wekheviyê xebata dikin. Di vê çarçovê de em dawa aşitiyê jî dikin. Em dawa biratiyê jî dikin. Hevalên me ji bo Rojava derketina qada ev tiştekî hiqûqî ye, ne tişkî sûcdar e, ne tişkî sûc e ku pê werin sûcdarkirin. Em tev jî dizanin hevalên me tiştê ku kirine ne ji bo şexsê xwe, ne ji bo berjewendiyê xwe, ji bo berjewendiyê vî gelî em bêjin çi kirine îro tacîz em bêjin li Şirnexê çêbû, hevalên me li hemberî vê tacîzê gotin gotine. Li hember derketine. Em bêjin îro dar û daristanê Şirnexê hatine birêtin, ji wê bonê gotin gotine, xwestine kamuoyekî çêkin. Ji vê ji ber vê yekê jî lazim e ne tenê hevalê me werin nobeta vê adaletê. Lazim e gelê Şirnex jî bi girsehî piştgirî bidin van hevalê me.